DZKI Iriga Radyo Ronda an maugmang kairiba madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:40 ni Naga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, mainit na ansal lang. Welong belo an sa toyang mga mapasyar sa mga Kampo Santo. Sa pag romdom niya to kan sa toyang mga mahal sa buhay, nayaon na sa ikadawang buhay. Narayaon ngunyan sa mga puntos, sa manlaylay ng mga sementeryo, sa parting inikan Rinconada, Iriga, Camarines Sur and Bicol Region. Salamat sa Diyos ta dahil mang kita nagulpi kan pai, dahil mang kita laog kan bagyong Queenie. So buwelo man ang sa tuyang mga kababayan sa pagpasyar kan sa indapong mahal sa buhay. Sa lalo teknikal ang sa kuyang mga partner yaon digdi Engineer Joanner Di Villa. Sa information si Rodel or si Aldrin Orlanda. Sa transmitter site si Engineer Abby Lindon Toralio, pinakahobi na Chief Engineer sa enterong Kabikutan. Ang maskuladong PSG taduman kay bananta si Jimmy Guanzon. Sa lawasan mga pag-iriba, mapaabot din mga observational report. Hali sa manlaylay ng mga sementeryo sa parting inikan Iriga and Rinconada area. Ako po, ang sa kuyang i-report sa CNN DWIC Manila, ang kamugtakan man, situational report, katakod kan aldowning undas sa parting inikan Camarines Sur and Rinconada area including Iriga City. Kaya mapapalaban pala niya ako sa pag-Tagalog. Direktor Manding Sarion. Ayan, ano ha? Sa mga Facebook Live viewers ta, good morning. Sa mga nakaantabay, nakatune in sa mga transistor radio, good morning. Uy, ang sa tuya mga suki, pirming nakatune in sa RPN DZKI, ang pamilya ni Sir Ramon Arabi, Kansona 5 sa Nicolas, Iriga City. Good morning man kay Kimberly, ano? Sakaan pirming birbit-bit na transistor radio niya. Ano po siya? Dispatcher dyan sa mga trimobile biyaheng Perpetual Health, Pabukid na barangay. Siya na nga nito, Manoy
Jasper, ano gito? Ibarita. Si Manny Rubin na Bombasi pala, dispatcher sa Motoda. Oy, sa mga suki, mga pasahero dyan, good morning. Sa mga operator driver ng Motoda, good morning. Manny Rubin, good morning. Sir Ramon Arabi, good morning. Mga avid listener kan RP and DCKI, Iriga City. Oy, yan mga tao sibot ngunyan magluto. Nin mga pagkakanda daron sa mga simenteryo, Campo Santo. Uso ngunyan ang mga pulutan, arog kan sinuman. Bihon, pansit, then mahali, barbecue, fried chicken. Kung mayong-mayo po, tama na ang pansit ba to? Saugan ng hibi or pasayan, okay na ito. Plus tinapay, pandesal. Agkubasang po pagkaaratubangan ang sa tuya mga pamilya. At atyan, istoryan ta kamo kan presyo kan mga burak, saka presyo kan mga kandila. Garo matumba niya ako, madismayo sa sobrang kamahalan kan mga presyo mo niyan. Kan mga burak, kandila. Sa sobrang pagtios kan mga tao ngunyan, paano na daw niya ako niyo? Makakabakal pa, kinat afford o kinbay ay pangyayaring buhay ito na ako niya. Pero daw, nasa linya ko niyan si Karandang Philip Barasina. Lip, marinaramrag ka ni mo. Iloog mo. Tabi Karandang Joey, good morning sa mga parantabay niya to. Kaya ako rin sa Santiago Catholic Cemetery, sa atin ni Kagawad Helenik now. Kaso, Udmada, ikaw nagre-reklamo na may sadiri ka na sa rong medsuta, igwaman mga pasawayan iba, pinagapamandalan, para kurit-kuritan. Ang nitso, kisa kag sadiri kang nitso. Garo pulis ang may sadiri. Ngunyan, anggota, bigbabandal ang nitso ninda. Oo. Ano man nakalaab sa vandalism na yan? Dahil maning nakabugta ko na office para kurit-kuritan sana, siguro magibuyanin mga akik na ito po yung mga oris tambay. Mayo man nakadrawing na kung anong kabastusan. Mayo man. Minsan igbabagang mga drawing na sa bastos kung nihilingon mo. Oo, maray gani ko ng drawing itong sa Halloween. Yan. Mas marayan. Pagdalan ang drawing, ito bagang kalag na makatakoto. Yan. Ano kita makitang Halloween party? Diyan baga sa San Juan, iguang ang mga garo Halloween party. Oo. Digdi sa Santiago Catholic Cemetery, Mayo Mangkayan. Diyan sa barangay mo, Mayo. Oo, sa San Isidro, igwa duman na libreng tubig and prime water. O sa ibang sementeryo kayo, di pa. Di ko siya, barit, dahil ko aram kung magpalibre ng tubigan, barit, matubigon mambuya kaya digdi. May baga. And irrigation, harani siya naman. Ay kundi, kung maglaag ng gripo ko na ang prime water sa gabos na Campo Santo, privado as in pampublikong sementeryo, di nagrahay na baga. Oo, kung ito mga nasasakupan ninda mga lugar na may sementeryo, bugta kanin na libreng tubig, di bako yan maraot. Iyo mananggad. Ano yan sementeryo dyan sa Santiago, Iriga City? Malinig, as in mga pinturado ng mga puntod. Oo, kunya na. Talagang pati atubangan kan sementeryo, pinagapinturanan ng puti. O ito mga basura. Mayo bagang basura ko niyan. Maray palanta, pinick up na sa mga basura sa tubangan kan mga sementeryo, ano Yes, digdi pati pagkakabangi talagang nagkakaguro mo kan bulos kan trapiko. Ibong baga mayo man gayong shoulder and shoulder kan tinampurig isadit. Sa kalubog. Lubugo. Pero head and shoulder. ipagbaba
Nikulo na magparada sa naugan na gayo kan mga sementeryo. Ay oo, sa may atubangan kan sementeryo, bawal talagaan pag parada kan mga bihikulo. Oo, pero may nailing ka na dyan mga nagchichinda. Ay dakol na kon sa mga paratinda. Ano Dakol man ang na. mga produktong itinitinda ninda? Malay nito, may sinapot, may baduya, may pansit. Agko pakipurog. Ang purog, pero may igwada yan nahali. Pero nakatago sa balde. Pwede. Eh, man pwede yan pa. Di, tama. Cemetery, ano ba? Nagraralaw, burat. Pero ano ang presensya mo niyang kan PNP, Bureau of Fire, mga taga CD, RRMC, yaon dyan mo niyan. Ayo, full force. Barangay, police. Augmentation force ka na nagkapir ang barangay na mga barangay tanod talagang sabi nga ni kan naka-alerto mo niya na pagkaldaw. Mga naka-uniforme man sinda o tibad mga naka-sibilyan? Naka-uniforme. Ay, very good. Ibawon ta, ano? Ang mga ayon siya kang gobyerno nagtatarabang-tabang kabalin ang mga force multipliers. Yes, digdigani sa pangenot ni SPO por Niño de Chusot, taga-digdiman kay ni si Sir. Kaulayon ta si Sir, at least makaagad lamang kita ng impormasyon kung ano ang mga abiso sa publiko. Oo, kung itong face mask dahil na ipapasulot. Yan. Saro yan. Sige daw, isa lang mo tulos sa imong cellphone. Kundi gano'n nag-i-snack pa si Sir Pag nang tigat siya ng snack Sir, servisyo publiko mo na ng kita. Si Sir Onens nag-i-snack pa. Ay! Sa kabalikat. Ano ang figure representar niya? CDRRM. Oo, kabalikat. PNP Rega. Ay, PNP na pala yun yan si Sir. Oo. Yan naman yan idigdian na kasorekot rin, naglilibot-libot gwapang mga lugar na mayong kuryente. Sa barangay San Tiago. Oo. Ano daw? Sa iba kaya naugpanin pala pa. Ay, iyo naputol. So, iba nga ni, kasod, manaybilta naman, pero igwa pa gayod ng mga porsyon digdi na baka mayo pa supply. Pero may supply daw ng kuryente, nga na gabi. Bawal tabi, karon ng Jowian kuryente ko niyan. Mismong si Reverend Father Jupina Banyo, Cora Parroco pa na Our Lady of Miraculous Medal, nagsabi na bawal ang pagtakod nin mga ilaw. Ano man, di madiklom. Kandila lang, pwede na. Ano nga nito bawal? Kunyan kaya kan mga nagtalikod bagang panahon, dyan nga sa San Isidro, kung na kuryente. Ay, iyo. So, bawal na pala. Dito So, mga generator lang, bagaan iba kung minsan. sa enterong, applicable sa enterong sementeryo sa Iriga na bawal magamit ng kuryente? Dahil ko lang kunyan, baka digdisa naman sa Santiago. Maray man ta nagilibot-libot ka, maaraman ta, mabilang ta itong mga magaramit siya na ng kandila, saka magkakaigwaman ng paggamit ng kuryente. Ang aram ko kaya, ang ginagamit, bako man actually kuryente, generator lang. Generator. Pero kung generator ang gamit mo, makuryente ka man, buhay ka. Oo, dahil ka man mga naan kan generator, baga bako man na tayong makusukan na Voltahe. kung nagwawara-wara nga ng gasolina, naluyan voltahe. Kaya may tendency mabuhay ka kung ka makuryente, na gamit kang generator pala. Oo. Kaulayan ta daw si Kagawad Helen Ignaw. O kaya si Kagawad Inerperia Bras. Ando ang ini, anas baga aktibo. Pagabot sa pagmantinir ka na base orden. Anong pangaran? Kagawad Helen Ignaw, tapos si Kagawad Inerperia Bras.
Si Kapitana kaya naghali na, baka nagluluya-luya. Iyo Kagara, dilin ignaw. Pala, noon ako naghali na. Pambira. Iyo Dulokon ta daw si Kapitana. Si sa nga ng kapitana nindo? Si Nana Los Padayaw. Los Padayao, okay. Oo. Kaulayon ta daw si Nana Los an punong barangay kana barangay Santiago digdi sa siyudad kan Iriga. Yaon man siya unyan digdi sa pagmantinir kana Paseo Orden kana Santiago Catholic Cemetery. Kapa good morning po lay po kita sa Arpen di sigayang korpo si Karondang Joey. Ano ko? Ano po masabi mo? Muntik matara. Good morning po. Ay, Kapitana, maraming Po. supply ng dahil tinugutan na magkaigawa ng supply ng magamit ng kuryente. Igwaman mga kuha digdi. Igwang supply. Oo, may supply pero ano po ang mangyayari kaya na magamit na sa ng kandila ang mga taong vigil nga no sa Campo Santo diyan. Pasensya na ka na sir ka, ano. Ay, Lip, ikaw daw mag-apot na, Lip. Dinig ko, maluya na ang pag-dinig ko. Idukot-dukot mo lang pagtara mo sa talingan ni Kapta, medyo na maluya-luya na ang pagdangog niya. Maluya na talaga. Oh, sige na, Lip, ikaw na mag-follow up question. Doon. Anak ko no. Karondang Joey, medyo sabi niya ni Ken nagrararom-rarom na. Ang pagdangog. Ang pagdangog na lang. Oo nga. Yeah. O sige, naaputan na siya. Kantig, kung ano mga follow-up question mo, guay. Kapitana, ano po yung pag-sulot kan face mask taka itong sa bakuna ipapautob man digdi sa mga malaog sa Campo Santo? Nganyan baga, bako ng kuwan marayan, ano, kabing face mask. Pero pag diyan ka sa ano, bangko, talagang makuwan kang magpe-face mask pa. Pero hindi, mayo na. Eh, na nagpapara ako siya na baga naka-face mask digdi. More than Pero ligli, kami siya na baga mo naka-face mask. ano ang mga pulis mo? CDRMMO, nakasurulot face mask o dahil ma? Iyuman. Nakasurulot nang palang kaya dapat ang mga tao magsurunod mang kamo. Pinapaarog na kamo kan mga otoridad na maka iwas sa COVID-19 pandemic. Taday pa man kita na tatanggalan kan pagbanta kan COVID. Dapat magsurulot pa man giraray pismas. Saka dapat maging stricto dyan. At yan, taan pulis naman daw ang kaulayon ta. Go ahead, Lip. Ang importante digdi, ang dapat mag-face mask itong day bakunado. Siyempre kung makaulakit pag may COVID. Saka itong kapitana, itong mga Ay depende. kung may symptoms. Pagmati ko kung dahil magkaabo, palaog. Dapat naka-face mask na galing pugo-pugo mo ulan abo. Oo. Nanti kita may mga symptoms palalaw po sa Campo Santo dahil abota daw. So may mga symptoms. Ito pong may mga sintomas, kapitana, papalaugon.
siyempre, sa kunyan yan, city disaster. Apo daw si Kapitana kung may biribit-bit sindang scanner. Ano po ako kamo scanner? Kamigler? Depende na kayo dyan sa mga force multipliers. Ay, iyo ano, depende Oo, na. ngunyan baga kaya optional naman ang paggamit ng face mask. Pero pag mata, obligado namin. Oo. Saka itong mamalaw ka sa mga business establishment, sa bagay sementeryo man kayo ni. Baka wala na yung business establishment. Ay, Ano bawal yan ang mga video okay? Yan apotan mo si Kapitan. Mara. Oo, tapos ito mga peryahan. Bawal mo ng peryahan. Oo. Makumaro ka na panahon na usong-usong peryahan, may mga karnakal pa nga ni. Itong mga Bangon talaga yan. o sige na. Kanirga. Nakikiulay po ako. Digdi sa Santiago, kung may hilang day ka naman lang magdigdi. Ang makaulagin pa. Iyo. Magdiretso ng ospital o doktor, ano ka, bako na sa sementeryo. Iyo. Ilip. So, ini tabi karon dang nga Joey ang pagkikipagulay niya to kay sige na sa okom ko. Bagong abo. Ay, mananggal. Mamalisyahan kita. Ay, mananggal. So, already sa Santiago. Oy, sige. Sinoro ta nahiling ko pala sa post ni Clitora bago yan duman si Ayan Christopher. Tapos si Rowin, si Undersecretary Rowin at Tadawan, si Sepa daw. Baka si Commissioner Bida Epres kan Commission on Human Rights. Yan, saro pa yan. Saka si Secretary Malay. Yusik Eduardo Malaya Kandiail. Yan, kung mag-arabot yan, may interview ta ko ta kali, yan ang listuhan mo. Oo, ta Ramon ta daw kung sa insinda mabirisitang kampusan tungkol na pagkaldaw. Pagali mo dyan, diretso ka na sa arong ni Commissioner, Ipres. Oo. Asadaan ko daw kung nagpuli. Yan. Si Commissioner Bida Epres na Commission on Human Rights. Yan. So, halidigdi sa Barangay Santiago, Ciudad Caniriga, nakaulan niya to si Punong Barangay Los Padayaw. Morning na lang sa iyang mga pag-iribang mga barangay officials, mga miyembros kan PNP, asin man kan itong mga barangay tanod na nagmamantinir kana pase orden digdi sa sinambit ng sementeryo. Ini man si Philip Parasana, RPN, Radyo Ronda. Thank you so much. Mabalik kami pagkatapos lang po ka na hanap buhay. Lip, hanap buhay kita noy. Oras, alas 10:04 din pagkaga.
An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermoheno Olea and family, Punong Barangay, San Juan, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Dininia Consumer Goods Trading, owned and managed by Jonah Dininia, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabua, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering, with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolly and Mrs. Josie Paira. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad can Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class quality. ACS. Mga tugang, balik kita sa ito pong programa. Maray bagang barita at daan sa tuyang prime water mananaoman ng libreng supply ng tubig sa Campo Santo. Diyan sa may Partikan Santiago, Iguana Kuno. O sana dyan sa public cemetery and private cemetery, baga dyan magkataid lang kan San Francisco. Ang public cemetery dyan, saka ang Jose and Abby Park, Memorial Park, ano ha? Dapat iguaman dyan libreng tubig. Maray pati ang panahon taon yan ha. Mainit ang saldang. Pero po mga tugang, ang presyo niyang kan mga burak ay nakakahangog. Pati ang presyo kang kandila. So mga maray na klase, may sanggatos, may 150, 200, 250, 450. Ay ano na niya kung presyoan ini. Ang kaya lang kaniyo mamasa kaniyo, pwedeng esperma. So itong 15 pisoso na sana o 20 pisoso na esperma, pwede na yan. Ang importante ang pagbisita, may kandila, simbolo na nagroromdom kita kan mga padangat sa buhay na yaon na sa ikadawang buhay man. Yan. Dangan ang mga burak, Diyos ko, ang pinakabarato 60 pesos. Sarong pidaso. Arog kan mga rados. Arog kan mga roses. Antig sararong pidaso kay niyo sa 60 pesos. Kung assorted Malaysian, egwa dyan 350. Itong mga arrangement na na burak, assorted naman yan, may 350, 850, 1,000, 1,500, 2,000, may 3,000, 4,000, ano na niya ako ni. Nakakahangog ang presyo. Pero gusto kan mga paratindang burak, paratindang kandila, makadiling siya man nga na taon takan last year nga sir. Ay logi man nga kami tinamaan kita kan COVID-19 pandemic. Ada daw, nasa linya mo niyan si Karondang Ruth Pornilios. Maray na ramrag ka ni Morot. Pasok. Yes, sabi, Ethan Joey, good morning. Good morning sa tutoy mga karantaba. Yes, question tabit, Karandang Joey, digwi sa banawan kan ba? Mainit an saldang and siyempre, an mga nasa barangay tabi, Karandang Joey, may mga siribot man, atin tibaman, garo mayo lang. Minahuli nga ni sa lack of financial tabi, Karandang Joey. Ano maka nang nahiling lamang na tao naglalakaw, bit-bit balde, may pintura, may brass, may sigid, saka daspan, may pala, may kagkag, saka asada, mayo ng taong naglalakaw pasiring sa sementeryo. Mayo pa sa ganyan tabi, Karandang Joey, di sa barangay, sa mga buro barangay, lalong-lalo na di sa barangay Sagrada, pero ano lang, natural lang na daw. Ano dyan sa
pinagsasabing duwang privado asin sarong public cemetery yaon sa barangay Buluwang mismo dyan sa Manuan Canbao ili dyan sa may pabriko do baga kuyan barangay Buluwang. Kaya Sabi ka pag-ulay nga po kaya Sir Marvin Sanchez tagapagtaram kan PNP. Kasahapon patabi naging preparado na sila paglakad ka na sa indang mga personahes kan PNP Baaw. Asin nakatagtag sinda sa balitulong Campo Santo kan Banuanin Baaw duwang pribado asin sarong pampublikong sementeryo. And sabi nga niya, as usual, sa indang mga sa lakad ng mga programa sa pag-celebrar kan All Saints Day and All Souls Day ngunya na November 1 and 2. ano man mga abiso ninda? Sa indang abiso tabi itong Joey dati siring sa dati na itong mga abiso na mga motorista maglikay sa indang pagpadalagan kan sa indang mga bihikulo lalong-lalo na kadakulaan mga madagsang tao sa atyan. Digdi ka sa Banuan kan Baaw pag hapon lang tabi asin nag-aagaw dilim pag roso kan mga tao digdi na masungko sa balitulong sementeryo digdi sa Banuan kan Baaw. Ala katabi asang Joey ko yan pinagabiso kan PNP Baaw na ang best maghali sa tandang mga haro siguraduhon na may walat nin kan pamilya atin ilak ang tindang mga pintuan kan mga harong. And syempre, itong mga pwede sir magkausanin mga kasulo atin pwede sir magkausanin kuyan mga malalain na insidente talagang inaabiso man inininda. And siring man tabi kuyan health protocols kan Banuanin Baaw bakong araw sa iriga na sabi nga ni katon ni kuya ni Karandang Philip na inaabangan niya pag-atching asin abukan mga masungko sa cemetery. Alagad sa Banuanin Baaw mayo man tindang sinapotob na araw kayan alalaan sabi lang kan PNP magsunod sa health protocols itong bagang pagsulot man giraray kan face mask sabi SM Joey. Diyan sa Endo, okay, copy, noted. Diyan sa Endo, sa mga cemetery dyan, sa duwang private and sarong public cemetery, ano magamit ng kuryente o dahi? Kandila lang. Sa kuyang pagkakaaram tabi Joey pinagkukuyanan digdi kan mga ilat pang mga kaon nagagamit talaga ng kuryente digdi alagad sa ngunyan dahil ko kaya ininaapot si Sir Marvin kung pinagtutugutan pagkabit baga kan mga kuryente sa mga nicho baga kan mga nagadan na. Pero siguro tanganing magliwanag may kandila baga asin igwaman nin linya siguro nin kuryente alagad doble ingat na lang duman sa mga kung gusto magpakabit kan kuryente sa indang mga nicho tanganing magliwanag. And iabot ko lang tabi ni Kia Sir Marvin in kaso makakaulay ko giraray and sabi kaya niya pinagkuyanan ninda ang preparasyon ang seguridad asin ang pagmintinar kan pasi orden kasabay tabi karundang Joey ang mga force multiplier kan mga barangay itong barangay Tanod and ang Kabalikak Civicom yaon man ang MDRRMO Baaw and ang Municipal Health Office kan Banuanin Baaw tanganing iyoan magmintinar in kaso magkaiguanin mga nanluluya or itong pinag-ararautan baga nin pagmati. Oo, tama mananggad. So yung tabi karandang Joey kuyan niya paheras informasyon ngunya na pagkaaga sa sa imong programa Rod Cornelio sa Radyo Ronda Iriga. Salamat Rot sa dagdag na yan informasyon ali sa Banuan kan Baaw. Naman ko niyan si Karondang Dun Hugo and number 1 commentator kan Rinconada area. Pade, good morning. Hello, Pade. Nawala si Pading doon.
Ay, good morning lang kay paring Dunugo, naputol ang line niya, no? Oy, digdi sa Iriga City, paring Dun, igwada ang sarong konsyal na lalaki, dahil na mga kandidato. Dahil na damari elect councilor kang Iriga. Sa kung naarog na ngayon ang nangyayari, na sa primerong istorya, naan sa rong top notcher city councilor, anday na da matawanin komitiba. Kaya garo disganado sa rong city councilor. Mga tugang sa oras na ini, makakaulay ta po ang saro sa staff kan district office ni Congressman Migs Villaferte. Siguro may mensahe po ang sa tuyang namumutan na Migs Payaba, Migs Serbi, Congressman Migs Villaferte kan rin kunaderya. Padi, good morning. Live ka sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Ay, thank you, Manager Joey, and sa kabos na mga masusugid mong paraan tabay. Well, tama ka man ang tabi, padi, sa tuyang congressman yaon, siyempre, digdi sa Rinconada area, pero sabi nga ni kayan na nag-attender kan mga imbitasyon, kan mga LGU, particularmente nagsusuporta ini sa relief distribution kana sa iyang muhod na tugang na gobernador o na gobernador man nga Gov Luigi. Kaya dahil nagkaigwan ng pagkakataon na may entrevista ka na media sa Rinconada, pero gustong ipaabot lang ka sa tuyang congressman siyempre ang pakikisumaro sa gabos na mga namamanuang Rinconada. Digdi sa komemorasyon niya to kan undas kakamping karon ng SM Joey na minamawot kan sa tuyang congressman kan sa tuyang payabang congressman Mix na taga Irigaman na maging salbado ang kabos sa selebrasyon kan undas. Bako sa digdi sa padagos niya tong binabantayan na coronavirus, kundi maging sa mga personal na buhay kan mga mapasiring sa mga sementeryo. Ibitaran ang magkaigwan ng trouble, ibitaran ang pagkakaigwanin na dahil pagkakairintindihan. Tayo ni Dagabos, sabi ni Congressman Mix, inian para sa pamilya, selebrasyon kan pamilya, kung pagkumemorar duman sa mga dipuntong na inot sa Satuya. Family gathering somehow dahil ni. Ini baga na ini kan mga Pilipino na ang pamilya nagkakasararo na nagpapashare sa mga puntod kan mga malinda sa buhay at the same time pero family reunion na ni. Family reunion na nga ni Arukan Pamilya Fortuno ni Congressman Sal. Gabos siyang tugang sa Amerika itong anong natugang gabos nagbakasyon para lang digdi sa komemorasyon kan Ondas. Parehas man kan pamilya simbolan ni Mayor Per. Ang gabos niya man natugang yaon gabos man. Para sa pagkomemorar kan sa indang mahal sa buhay at sa indang ina, si Nanauling. So, parehas man ni Congressman Mix na very family-oriented person. Malanganit, 2 beses niya nang pinakasalan si Ma'am Rachel. Pero may masunod pa kayan. Ansaro sa Manila, ansaro sa ibang bansa. Ang masunod kayan, Catholic Church wedding na yan, sigurado. Pero, tanong sa prioridad kaya ni Congressman Mix, tabi SM Joey, ini pong pamilya. Talagang family man ang sa tuyang congressman. Kaya ini ang saros niya sa pinakapaboritong okasyon. Siya, mahadalaw man duman sa puntod kan sa iyang lolo, na si dating congressman, veteranong gobernador, dating sekretaryo kan labor, trade and industry, Honorable Tata Luis Villapuerte. So, duman man siya sa naga mabisita sa puntod kan sa iyang lolo. Pero, ini nga niyan, kamautan kan sa tuyang congressman na iselebrar, ikomemorar ang special na okasyon ini para sa mga departed loved ones na mataminong matrayumpo. And by the way, karon ng Joey, kasudma, yaon siya sa ribong beneficiaryo na naapektaran kan bagyong Paeng. Na kung saan duman yaman ipinagbikladan sa iyang magayon na plano,
sa katabangan kan DPWH sa 5th Engineering District na gusto niyang adaptaron itong magayon na naging solusyon sa pagbabaha kan nasyon kan Israel Oo. na nagsadiring naggibo ni waterways. O sa Ayun. ngayon, man-made river na kung sa iyo yun luluwasan kan tubig baha. Ano makalot ng hararomon? Mga gibunin waterways nga ni, digdi sa nabuwa, nangyari na yan. Rondang Joey, digdi sa muya, kaya inian banwa na pagkadakol-dakol nin salog. That traverse within the area of responsibility kan local government, kan panuan kan nabuwa. Igo kami nin Bicol River, igo kami nin Huaras River, igo kami nin Barit River, igo pa kami nin sa diring Balayan Creek. Ining sa robing water system digdi, pinaggibo lang ini para diversion. Kung igwanin diversion ang tinakpo, kinakaipuanan man nangon yan na magsadiri ng diversion para sa agihan. So ini ang magayon na plano kang congressman na dahil ini naisipan kan iba pang mga na dating congressman. Although prioridad man ini kay ito dati ni Congressman Sal, pero ang sa iyang pinag-maximize lang ni Congressman Sal, dahil empleyado man kita kay ito ni Kong Sal, ito pong pagproteher kan slope protection, pagkonkreto kan mga dahi para dahi na magtupag or maglandslide na mga gilid pang pangsalo. Pero ngunyan si Congressman Mix nakaisip din magayagayang solusyon na talagang well accepted po ini, akseptado po ini kan engineering office. Pero kay po rin kainin awad-awad na pundo. So ini an ilalaog niya sa Kongreso nga rin mapundoan bakukan pundo kan distrito kundi kan national government mismo kan General Appropriations Act kada taon. At bako ining madaling gibuhon karundang Joey, it needs a lot of time and funding. Kaya po sabi ni Congressman Mix, inian na sa iyang tututukan. Lalong-lalo na ba na nagtaas sa tubig ba kan bagyong mapaing dahil pati itong mga agyang kan tubig dyan sa irrigation naglipos na ang tubig. Iyo, in fact kaya ka rondang Joey, digdi sa syudad kan Iriga, itong naramdaman nindong nag-post sa Facebook na taga dyan sa barangay Santo Domingo. Ang Santo Domingo Iriga, igo po yan yung dakulang kanal. Pero dahil na nagsugid duman si tubig, paanan ini kan Mount Tasog. Oo. Dahil na agi duman sa original na agian, nag-diversion man, duman na sa mga kaharungan nagdagos. So, saro ini sa ehemplo na kinakaipuanan talagang Kaya yan pwedeng basulon dyan si Mayor, dahil dyan pwedeng basulon si Kapitan, kundi kalikasan na po yan. That is part and parcel of the climate change. Kaya nga ni dapat ini pong effort na pagbabaha, bako po ining kasalanan kan congressman, bako ining kasalanan kan mayor, bako ining kasalanan kan kapitan, kundi kasalanan taga-boss. Na dapat po kaya padabaon tapuan sa tuyong environment. Dahil sa nagpugita po para palod nin kahoy. Na taman po babayadan. Babayadan tapo yan sa pagimanin pagtanom nin additional na mga kahoy. So yan po ang importansya kaya ang mga tao dapat mabukas na ang mata na ang pagproteher po sa environment. Makusa na po ining trabaho kan DNR, makusa na po ining trabaho kan lokal na gobyerno, kundi kan gabos na namamanuaan. Bako po puro gadget ang itukdo sa aki. correct. Oo. Itukdo niya to sa mga kaakian na kung nagkakankanin rambutan na may pisog, Bitano mo, sa supisog. ngayon ang pisog, pahalangon hanggang sa patalubuon, dangan itanong. Yan. Tukduan magtanong. Yan, tukduan magtanong, bakong tukduan magtiktok. Saka mag-Mobile Legend. Yan, ML. kakamping SM. Kung hindi po ang concentration mo yan, tutukan sa tuyang congressman na dahil po nagpapabaya. Pirming yaon sa ringkulada mo yan, taon recess po ang Kongreso, November 6 pa po siya mabalik sa Congress. Pero po, siyempre man, igo siya nin personal na okasyon man ngunyan, siyempre sa pamilyang ondas man, mapasiring man nin naga. Mabisita man kay lolo niya. Sa congressman
Sinulang si mother niya and father yaong ligdiman sa Nabuwa man pala na. Kita-kita kits nga ni kami at yan. Ayun. Baka mag-iba ka. Firme na. Ni Congressman Mix po, halos patapos na. Mhm. Kung mahiling po nito sa sentro yan kan Nabuwa, sa second floor po yan kan sarong building, sa kasentrohan mismo, na objeto kaya ni Congressman Mix maging accessible sa tao Mhm. sa iyang opisina. Kaya may nakalaagman po dyan na Congressman Mix Villafuerte. Yan po ang Garon. Villafuerte. Oo. Soon to be, dahil lang ako mamiskot na naman kan mga pag-iriba Son to be lang. Ano ito? mo na along diversion kan Nabuwa. Sa Lapo ito. Mm-mm. Ano pisina po ni Congressman Mix along Barangay San Francisco. Yun. San Isidro. Pero po sakop yan kan Barangay San Isidro poblasyon. Kataid lang yan kan sarong sikat na tindahan ng bulong, babakalan ng bulong. Mm. And ang sa baba man kayan, another butika. Dahil ko na lang pagbanggiton ang pangaran tabako taman sponsor. Correct. Oo. Okay. Pero Sir Joey, ini lang po ang pinapaabot niya to na sa tuyang congressman. Very visible po. Pag yaon digdi sa ring punada, sin bayon ng trabaho sa kongreso. Ako bilib ako. Iyo man talaga kayan, ang saro pa kaya dyan, ang support ni Secretary Erwin Tulfo, yaon mismo ang DSWD, ang sa tuyang gobernador sa pagi ni Congressman Mix, nagkaunin libreng stock warehouse sa Kapitolyo Complex para sa DSWD Provincial Office. Kaya pala. Hindi pinagkinaguralan nila kan magpasiring mandigdi sa iriga si Secretary Tulfo na mismong ang sa indong lingkod nga ni nakaulay-ulay. And nakula si pasasalamat niya. Talagang payo. Remember na naging kritiko baga ni Erwin Tulfo si naging kritiko baga inikan na Villafuerte. Iyong gayo ka. Lang garo binawiin niya na ang gabos. Yeah. Papagikan sa iyang maray na pagkapresya. Asin totalmente. Nahiling niya personal, asin nakaulay niya personal ang maray na mga ugali kan magtugang na hobi na Villafuerte na kung saan talaga kakamping Joey. Oo, saka namati niya ang pag-welcome sa iya kan mga Villafuerte, lalo na po ni Vice Governor Sal Portono Jr. na talagang sobrang init ang pag-welcome. Dahil dakulang tabang po ayon sa ini kan DSWD through Secretary Erwin Tulfo. O padi, siguro ilagtan na ng mga anak buhay tadigdi, so I will give you at least 1 minute for your extra or parting words. Go ahead. Alright, thank you very much again sa RPN DCTI. Lauman po nindo mga tugang na sa tuyang congressman Padagos na nagsiservisyo sa kongreso para po sa tuyang distrito. And luhay-luhay pong nabibiglad sa tuyang distrito sa pagi ni Congressman Mix. Pinagpadagos niya ang gabos na maray na kaginibuhan ni Congressman Sal and Teacher Josal. Sa runa dyan, ini pong pagkakaigwan in perfect attendance sa gabos na mga sessions kan kongreso. Miyembro sa kan manlaylay na mga poderosong komitiba na kung sa'yo nagpakakapaghatod ng dakol na benepisyo digni sa tuyang lugar. Saro na lang sa pinaka-importante niyang prioridad, ining masolusyonan po, matabangan ang flood mitigating program digni sa distrito kan Rinconada, partikularmente siyudad in Iriga, Banuanin Nabuwa, and Banuanin Paaw. Lauman po nindo na ang serbisyong MIG serbisyo payaba kung MIG sa Rinconada, ang dagos-dagos po sundong 2025 na pagtatapos kan sa iyang primerong termino. So, mabukas na po ang district office. Sa kuya na lang po may Sir Kong Larin. Nangarig po sa ikunin mga tuyo na mga kababayan kita. Ang puzzle po accessible po nindong madumanan ang nampitan ng opisina. By the way, karon lang Joey, ang Kaperte office po perming bukas. Basta po bako man na holiday,
para po pagtaong serbisyo makulang sa medical kundi sa gabos na pag-agad din tabang kan sa tuyang mga kababayan. Kumusta? Stop ni Kong. Basta kaya magayon gayon nga halos nalilingawan ko karon lang Joey. Parehas kita, nalingawan ko man. Pero day ko lang malilingawan ang pinakadakulang abs. Digdi sa opisina kan Kapuerte na siya po ang Rinconada Health on the Go Coordinator, Provincial Coordinator digdi sa tuyang lugar. Nakpadagos nagtatabang kay Mayor Rex Cuba Oliva sa mga health programs digdi sa syudad kan Iriga. So congratulations sa RPNDC kay Palan. Thank you. Umabot ni Congressman Mix and sa iyang pusog as in dakulang pag-congratulate sa indong ika-54th anniversary. Thank you so much sa indong duwa ni Kong Migs, parang doon. See you in December da. Ay, salamat. Noted. Buot na Congressman, yan po ang pinapabot na lang sa Atuya Gabos ng mga taga-Rinconada. Mag-ingat po kita sa COVID-19, protehero ng pamilya, magkasararo asin padagos na pag-uswag kan sa tuyang distrito. Mabalos sa hindi Gabos. Salamat si Karondang Dunhugo po ang nasaro sa Maygos. Talented na staff kan Office of the District Office ni Congressman Migs Villaferte. Dako lang bareta duman at planong magbugtak ni waterways sa part of Baaw ang sa tuyang representante. And padagos na nagtatabang sa mga kasaraditan asin sa gabos na Rinconada District and probinsya po ng Camarines Sur mag-aramang Villaferte, Governor Luigi Villaferte. Mahanap po na kami, and after this, we'll be back. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya
Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bida, bida kin. Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang titikit. Sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bibigit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Magdya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalain pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Luwilier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Luwilier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Siring man mga tugang, gusto ko man pong pasalamatan ang saro sa sponsor kan programang Bicol Connection, si Honorable Councilor Inton Paro Balibar kan banwaan po ni Bula, Camarines Sur. Salamat pong maray and kumusta na lang sa Sangguniang Bayan. Siring man good morning sa gabos ng mga taga Siton, Bula, Camarines Sur. Good morning man sa tuyang mga Facebook Live viewers, kay Hermanang Marisa H. Mendoza, Oblima Sol Cyprus, Joby Gonzales, Joliet Saliente Giorgio, at kay John Canaris, kay Hermanang Maureen, kay James and Rolando Medroso, Emilio Tumon, kay Hermanang Melanie Mendoza, kay Hermanang Marua Yacero, at kay Marius Petro, at kay Ma'am Binaobra, and paring Cha Binaobra ang mabuot na magago.
Sharing man kay Hermanong Rodel Binaobra and family dyan sa Lasang Amona. Sisirang bagakan mga putay siton. Student price pa. Lep, please call back. Naputulan sa imong linya. Pasensya na ta, nagigritaw kan mga Facebook live viewers ta pag-call mo. If you are available with your report, please call back. Dahil kaya ko nakaka-call back. Ano daw yung problema kan cellphone ko. Lep, paki-call back na lang tabi. Nagagad pong hustisya ang pamilya kan alat daw. Nagbabalik si Philip. Hello, Lep. Oo, marinaram ragiraray ka ni mo, iloog mo. Oo, salamat giraray tabi karon dang Joey. Di ako sa San Francisco Catholic Cemetery. Oo, say makakaulay ta daw siton. Naghali na kaya si Police Lieutenant Colonel Jonathan Alaya na Chief of Police. Ay sayang, dahil ta nakaulay si Colonel. Oo, sibot kadakol siyang piglilibot. Sa mga barangay official, si Seyaon dyan. Digdila ako sa simpleng Paipilian. civilian. Oo, civilian. Yun. Pinagtawan niya ni ako kunyan, isnakan digdi karon ng Joey Iyo, nag-ray na, may libreng isnakan pa lang sa location mo. Oo, digdi ki Madam Kimpo. Madam Kimpo, good morning po. Kunyan, digdi pa lang sa San Francisco Catholic Cemetery problema digdi sa siyudad kan Iriga. Di pa para taranggal ang mga kandado kan mga musoleo. Ano man to para mitiran nindang kandado kan mga musoleo? Di na sinda natakot sa mga kalam. Oo, kaya ini problema digdi pati nangyayari makatoro triste ta ba piglalaw kan ko bitay gwapa dang mga ito po ang ginagamit sa pagdroga. Ginigibong patsesyon. Tapos may nakukuha pang kondom. Ginigibo pang hotel. Oo. Ay ano naman tayo kan mga masing. Dahil suupugan mga nagigibo kayan talaga. May sa kuniho. Pwedeng may sa kuneyo, may sa may sa adik pa. Kaya inian masakit pag-arog kay niyan mga yaon sa musoleo na pinaglalauga kay ning mga pagmati ko, mga balaw-bagaw man. Hindi dahil man mabantayan ang gabos na musoleo siyempre. Iyo man ang ganito pagkadakol-dakol na yun siyempre napiling marere. Baka pigpipili ba medyo maray na klaseng musoleo? Pwede sir, digdi ba sa San Francisco Catholic Cemetery abang gagayon kan ibang mga musoleo? May mga ilinubong baga dyan ng mga alta syudad, mga may kaya sa buhay, mga bistado sa syudad. Oo, kaya bako man na basta-basta mga yaon digding nakalubong kaya ni bangani itong aning pinsang ko pinagrangka dapit ko itong gamit na pagtiga ditong mga kandilang mamahalon. Grabe man matindi talaga ang nangyayari digdi sa nagkapirang mga musoleo sa San Francisco Catholic Cemetery. Dapat ang madakop dyan na nagigibo kayang putulon ang mga kamot saka putulon ang mga ikinabuhay. Pwede man. Kundi baka anggutang kita kayang kan Commission on Human Rights. Human rights ulit. Human rights violation nga yan. Human rights violation. I will set your violation.
takot ang ibang mga nagigibunin na kalukuhan. Saka ilingon mo yan, mga rape cases na naman ngun yan. Ginagadan pang biktima, nagbubungkaras na baga, pati dyan sa Pilim, nadukayan bagan sa bangkay na babae na estudyante sa sarong sikat na eskwelahan pati. Oo, kaya ba kung basta-basta ko niya, ang mga nangyayari naman nung niya na panahon? Mayo na kaya si Papa Digong mo. Ay, si Papa Digong man kasi, kisa na akong bagay itong pantatakot. Maray kayo niyo, apo doon tagiraray si Papa. Tatay Digong kay ito, pagpaparapatakot, mga nahalin sa droga. Mas lalong nagparalala. Dahil lang kaya nagkapurugutan sa mga big fish kang droga, no? Itong mga drug lord, dapat itong mga pinugutan. Ang nagka-irintonsis na nagka-parara sa ginaban sa mga konsasira, mga balaw kung dayaman na turtabius. Mga small time. Small fish ang nagka-relinti kanan. Yan, kaya itong Dracula pinapadulag. Itong mga anibalaing Chinese pinapadulag baga. Yung Kaya itong kampanya ni Tatay Digong, pero pornada, pag-araw kaya ng sistema. Ay, pangyayari. Nauubos sa mga Pilipino na para dikit sa naman sa pinagagamit na droga. So bulto-bultong nadadakupan, kan kadakol ng mga shabu, pinapalibre. Ano yan, Liptani ba, na mga baretang nasasagap ta, once na nakachungki ang babae sa kalalaki, nagsisex? Pero matindan pagtakot niyo, guys. Ano yan? Appetizer yan. Ano yan? Appetizer yan? Taaro kayo nang nangyayari sa mga news. Makaarog ka yan. Undan tresterig, di pag ginagadan pa. Ay, ibang krimen ang nangyayari pag-arog na kayan. Tanagirumdumang. Karumaldum. Yan, dyan sa sementeryo pa bagay ito ginadan, si Dipuntang Marika Gapito. Ay, iyon o. Oo. Kaya, kung basta-basta pinagsusurugan, pinaglupigan, tutungka pada sa Jesus Maria Yosef. Sa itong pansyong. Jesus Maria Yosef, ano? Kaya kung basta-basta ang mga nakakagamit kan pinagbabawal na droga. Kaya dapat Una ko karon ng Joey, permisa ng pandemic. Saka ipagbawal ang mga kondom, contraceptive. Kundi nagtitibungan dawa akong pandemic, may mga nagtitibong kalukuhan. Iyo na nga na yan. May mga palibre ng mga... Kadikit lang ang tultul na gayud sa kinaban Garo yun ni kaya kinakastigo na. Kaya ang bagyo, ang linog, ang tsunami, ang landslide, inay ko. Ang baha. Dahil na bagang pinapalibre ang bagyo ngunyan. Pati ang Mindanao, binabagyo na. Ang panahon, dahil subuti ang inagihan bagyo. Dati daang Mindanao, dahil man lamang dahil tamaan ng bagyo. Ngunyan, pati ang bagyo, naanggot na sa Mindanao. Ay, iyo baga. Maray na sa mga kako, perming libre. Amakon mo mang kaya na. Intermission mo. Sa tuyang mahal na Diyos, kaya agaro-araw ka na nangyayari. Garapig parahulog-ulog kayan, kakurangnan, kan panahon ni Tatay Digong. Dahil dapat magparahulog-hulugon ang tataramon ng mahal na Diyos, saka ang sa tuyang mahal na Diyos. Above all. Love God above all. Kan kinakastigo na baga, karon ng Joey, nakadrom-dom na sa kakurangnan. Yan. Uy, extra na tao. Terry, ini man si Philip Parasena, RPN Radio Ronda. Salamat mga tugang sa pangaran ka sa kuyang mga nakaibanan sa pagbabareta. Sa luwasin da Rota Pornilios, Philip Barasena. Saka nakaulitaman si Kapitana dyan sa Barangay San Tiago.
Kapitan Luz, Padayaw. Siring man kaibanantaan saro sa talented, maigos, matinaw tao, tabang. Si Karondang Dun Hugo. And sa technical, Chief Engineer Abby Linton Toralio sa transmitter site, ang maskulado tang pag-iriba naman na PSG, Jimmy Guanzon. Digdi si Aldrin Orlanda. Katahid ko man digdi sa technical side, si Engineer Felix Lagrimas, ang sa tuyang at the same time online technician, ang sa tuyang news content writer at the same time, temporary. Si gusto mag-apply pong news content writer, please mag-apply ka mo sa opisina mi. Kung pwede, graduado sa Mascom or journalism, with or without pleasing personality, accepted. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Sa mga Facebook Live viewers mi, kay Hermanang Angel Sister Marisa Mendoza sa pag-share kan mga programa mi, thank you so much. Asin sa iba pa. Sa mga nagantabay, Diyos mabalos. Stand by for the next program.